толуш лаьтта шуна. ХӀора шо дӀадоьдуш ду вайх. ХӀора шо дӀадаларца тахана кхин цхьа хӀума а хьахо лаьа суна. Кхана керстанашна гергахь Новый год олуш цхьа де ду тӀедогӀуш. Нах и даздан хӀуьттуш буй хаьа вайна. ЦӀахь бу уьш, аренца бу, и де деза хеташ. И деза дац шуна вайн де. Иза деза дац шуна и даздан, вайна деза ду шуна вортош тӀехь и де. ХӀунда? Билгалдийр ду вай. Вайн дезий долуш Ӏийд Даллахь Дала шар чохь шиъ даийтинера, гӀурбан Ӏийди, марха достуш Ӏийди, уьш ду вай Ӏийданаш деза дийна. Цул тӀаьхьа хӀора кӀиран чохь Ӏийд доуьйту вайна пӀераскан дийнахь, оцу пӀераскан дийнахь Аллахь Дала: «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله». Къеца пӀераскан дийнахь шайга кхойкхуш верг кхайкхачахь, муаззин ву, молла кхойкхуш верг. Шайга ламазе кхайкхачахь, сихо е ша хьахоре, боху Дала. Яъни, рузбан даха сихо е. «وذروا البيع», боху Дала. Шайн йохк-эцарш охьакхийша, шайн белхаш шадерг охьатосса, боху Дала. Ӏийд ду шуна иза. Цуьнан хьикмат хӀун ду Дала? Оцу пӀераскан дийнахь вай вовшах хӀунда доьтталуьйту Дала? Бусулбачу нахе вежаралла гучудаккхийта, вай цхьаьна тоха, вай цхьаьна кхетийта. СубхьаналлахӀ, тахана хӀокху чохь хӀоккхул вежарий го суна. Тахана вай хила ма-деза вежарий хилчи, Аллаху акбар, ма дукха вежарий бу сан. Ма дукха вежарий бу вай вовше, буй? Вай маьждиг дуьззина магӀарш дӀанисдайта. ТӀириг то когаш цхьа нис ма до. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могӀарнаш юккъе волалуш, жимма хьатаьӀначун некха тӀе куьг тухуш хила дӀанисбехьа могӀа. ХӀун ду иза? Низам. МагӀарш дӀанисдар. Ког когах гӀортийна, белш белшах тоьхна, баьхьанашкахь маьждигаш чохь вежаралла цаьрга гучудаккхийта. АллахӀ цхьаъ хилар ниӀмат гучудаккхийта. Берриг цхьаьна кхетта, цхьа стаг хьалха а ваьккхина, хьаста а луш, АллахӀан сужуд дайта. ХӀора кӀиран чохь Дала даийтина Ӏийд Ӏадда а дитина, хӀора кӀиран чохь долу и Ӏийд. И Ӏаддитина Далла Ӏеса хиларехь, шо чекхдолуш ду аьлла, цунах Ӏийд дина цхьана наха. Оцу пӀераскан дийнахь кхойкхуш верг АллахӀ ву шуна. Дерриг хӀума кхоьллинарг ву шуна. «كل من عليها فان». Оцу лаьтта тӀехь мел дерг дӀадоккхур ду ша. Куралла йиш йолуш ву ша. «إن بطش ربك لشديد». КатвахарЧӀогӀа долуш ву ша, боху Дала. «إنه هو يبدئ ويعيد». ХӀума долош ву ша, боху Дала. Юхадерзош ву ша. Шу долуьйтуш ву ша. Шу дендеш ву ша. Шу хӀаллакдийр ду ша. Шу ша дерриг шен карахь ду, боху АллахӀ. Ша дерриг шен карахь, берриг ницкъ шена болуш волу АллахӀ Дела кхойкхуш ву-кх шен стигланаш тӀера вайга. «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله». Шайга кхойкхуш верг оцу пӀераскан дийнахь кхайкхича, сихо е ша хьахоре. АллахӀ Дала боху шуна иза вайга. Вай кхоьллина волчо боху шуна вайга. Цо ша волче хьошалгӀа кхойкхуш санна ма ду иза, АллахӀ Дала омра дина маьждигаш хьаладуза вайга аьлча. Цкъа цу маьждиге ца воьдург, тахана Новый год ду бохуш, и даздан хӀоьттина. Шена дезий доцуш долу де даздина цо, шена Дала даздина де Ӏаддитина цо. ТӀаккха оцу стагана къематчу дийнахь АллахӀ Дала хаьттича, цо хӀун жоп лур ду те? АллахӀ Дала хӀора кӀиран чохь шена хьадаийтина долу Ӏийд тергал ца дира ахь? Шарахь цхьа оцу догӀу бохуш хьайн оцу Новый годан кечамаш бирахь, эр ма ду АллахӀ Дала, ша цхьа а хӀума дуьтур ма дац боху АллахӀ хатта ца хоттуш. «ولو كان مثقال حبة خردل أتينا بها». Цхьа кӀеззиг йолуш йолу хардал, горчица олу цунах, цуьнан лаггал долу жима хӀума аша динарг хьа ца далош Ӏийр ма вац ша, боху Дала. «إن الله يمهل ولا يهمل». Хан луш ву шуна вайн АллахӀ, вицвелла вац шуна иза. Вайн деза де дац шуна. Иза керста наха шайна даздина, шайн кийра буззош къаьркъа малархьама, куралла еш Далла дуьхьал бовлархьама, Ӏеса бовлархьама. АллахӀана дуьхьал бовлуш цара даздина, амма вайна деза дац шуна деза. Вайна деза де ду шуна. Вайна деза де ду шуна иза, нагахь санна вай даздахь, вай вортошна деза ду шуна иза. Къематчу дийнахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀокху дуьненал дезалур ду шуна вайна и даздахь. Вай даздина цунах цхьа де дина лелахь, вайна и деза де хир ду шуна вортош тӀехь. Вуьштан деза дац шуна иза. АллахӀан гергахь деза дац шуна и де. Кхидолу Делан денош санна денош ду шуна. Кхин цхьа хьикмат го суна цигахь. И шо чекхдели, масалан, мича хӀуманах баккхийбе нах? Шен дахарх кхин цхьа шо дӀадаьлла аьлли, кхин цкъа а юхадогӀур доцуш дӀа ма даьлла и шо. И дӀадаьлла аьлла воккхаве иза. Я хьалха дӀадаханчу шарахь, чул тӀедогӀучу шарахь Далла Ӏеса хиларехь ша сов вер ву аьлла воккхавеш ву иза. Я Далла Ӏибадат дарехь сов вала гӀерташ ву и тӀедогӀучу шарахь и даздина. ХӀун хьикмат ду и шо чекхдаларца даза дан? Я хӀун деза де хуьлу иза? Муха ле велха везара-кх аса дийнахь охьа а хиъна, я АллахӀ, хӀара кхин цхьа шо дӀадахара-кх сан дахарх, аса цхьаъ дина хӀума а доцуш. СубхьаналлахӀ. ХӀокху шарахь дӀавахара-кх со иштта. Ӏарбоша олуш ма-хиллара: «الوقت كالسيف». Зама тур санна ю шуна. Ахь и зама ца хадехь, цо хедор ву хьуна. Яъни, тур ду иза. Туро хӀун до? Тур тен дина ду? Тахана ма дӀавалладо уьш, хьалха дечу хенахь тур Ӏалашо хӀун ю? Хадо. Оцу кеппара боху Ӏарбоша. Ӏарбойн масал ду иза, кица. Зама туьрера тера ю, ахь и ца хадехь, цо хьо хадор ву. Яъни, оцу замано хьо хедош ма ву. ХӀунда аьлча вай хӀора денна къоьжалла тӀейогӀуш ю, вайн цхьацца чо къежлуш бу. Вай юьхь хабаршка гӀур ю. Вайна тӀаьхьадогӀуш кхин чкъор ду, царна дӀадала дезаш масал ду, цхьа шо дӀаделла дина хӀума а дац. Мича хӀуманах даккхийде вай да? Вай даккхийдеш цхьа де хир ду шуна, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, цхьа де хир ду шуна вай даккхийдеш. Там бу шуна дуьнен чохь ца хила. Тахана хьайна тӀедиллина долуш долу аманат кхочушдеш, Дала хьайна тӀедиллинарг лардеш, хьо доьшуш волчохь меттехь дешарций, бусалбачу нахана хьайга бан мелла пайда бан гӀертарций, вежаралла лардарций, Дала дина омранаш муьтӀахь хиларца, Дала ма де бохучуьнца хера хиларца вай цхьаьна дӀадолхахь, валлахӀи, тахана вай дуьнен чу ца кхачахь, йоккха-йоккха яц шуна вайн йиснарг. Вайна ца хаьа шуна юха Новый год вайна догӀур ду дац, вайна и дазлур ду дац, ца хаьа шуна вайна. Цундела и вайна деза де дац шуна. Лераме бусалба нах, и денош дӀадуьйр ду шуна, и шераш хӀинца чекхдуьйр ду шуна. Вай лийр ду. Вай лийр ду шуна. Вай хӀора шен-шен каш чу охьавуьллур ву шуна. Шуна массарна а ган ма гина каш чу вуьллуш. Цуьнца цхьа а хӀума дуьллий цуьнца? Цуьнца диллича я пайде дуй цуьнан? Оцу лаьттах батто тӀе латта хьакхий хьадоху вай. Оцу латта бухахь хӀун дуьту вай цуьнца? Цуьнца дуьсуш дерг дац шуна цо ша динарг бай. «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه لسوف يرى». ХӀора дегӀанна ша динарг ду шуна, цо динарг тӀаьхьа хоуьйтур ду шуна. Цо динарг тӀаьхьа хоуьйтур ду шуна. Вай хенаш чекхйовлуш ю шуна. Вай керла шераш дӀайохуш ду шуна, и керла дац шуна. И керла шо ма ала цунах, и керла дац шуна. Иза даздела догӀуш ду шуна вай вортошна, хӀунда аьлча цул дехьа дерг вайна гуш доцу. ДӀаяхана хан хьала а дӀаяьлла, тӀейогӀуш йолу хенахь. Даимна, лераме бусалба вежарий, вай хила деза шуна цхьаъ, вай хила деза шуна Дала вайша тӀедиллина аманат лардеш, кхочушдеш, хаза хир долу гӀиллакхашца, ламаз шен-шен хенахь лардарца. «إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة». Элчано ма боху, Ӏалайхиссалам, шаьш ламазе догӀуш шуна ду шуна паргӀат хилар, паргӀат дар ламаз. И ламаз гӀиллакхаш юкъа догӀуш ду шуна. АллахӀца гӀиллакх ду шуна ахь. ХӀора дийнахь хьайн АллахӀца, хьо кхоьллина волчу АллахӀца а, цуьнца зӀе хӀоттош ву хьо. АллахӀ Дала ма боху, хьо шен ламазан дӀахоьцуш хьуна тӀеверза. СубхьаналлахӀ. АллахӀ хьуна тӀеверзалар доккха хӀун ду.